Jeżeli chcecie posłuchać jednego z najmniej znanych, a zarazem jednego z najwspanialszych dzieł szwedzkiego black metalu lat 90., to proponuję sięgnąć po płytę Winterland – Welcome to my last chapter. Winterland powstają w 1992 roku w Szwecji w Kvicksund i działają do 1997 roku. Podobno reaktywowali się w 2011, ale nic mi na ten temat więcej nie wiadomo. W 1994 nagrywają 2 dema A Castle is so Crystal Clean oraz It's Here I Belong demo. W 1996 dla No Fashion Records wydają jedyną płytę pod tytułem Welcome My Last Chapter. Płyta ta jest jak wygrzebana igła ze stogu siana spośród zalewu innych płyt z muzyką black metalową, a płyta ta to prawdziwy diament. Kompozycyjnie jest to jeden z najlepszych albumów z melodyjnym black metalem nagranym w ogóle. I nie przesadzam, tej płyty słucha się jako powieść. Mnóstwo tu zimnej, przygnębiającej atmosfery i wspaniałego, mrocznego klimatu. A najfajniejsze na albumie jest to, że jest zachowany ten balans między brutalnością a spokojem i łagodnością. Wszystkiego jest w sam raz i jest tam, gdzie powinno być. Wydaje się, że gdy słyszymy gitary akustyczne, czy pełne emocji i eklektyzmu fragmenty wygrywane na pianinie, na których notabene grał Dan Sfano, nie są one przesłodzone. Zaraz po nich wchodzą porywające riffy gitarowe, pełno tutaj nagłych zwrotów akcji. Zresztą słychać, że Winterland dużo czerpał z okresu wikingowego zespołu Batory. Perkusja jest szybka i podąża żwawo swoją zdecydowanie słyszalną stopą za melodyjnymi ciętymi riffami. Tutaj wszystko również się skleja w sposób bardzo chwytliwy. Basik także pogrywa sobie w tle i jest zdecydowanie słyszalny. Wokale są krzykliwe, pełne furii i brzmią tak, jakby się chciały oderwać od muzyki, lecz ta je skutecznie powstrzymuje. Jeżeli miałbym album porównać z jakimś innym, to pewnie byłby pierwszy Murgryning, ale patrząc na osobę producenta i klawiszowca w jednej osobie, wcale to pewnie nie dziwi. Pomimo sporej ilości instrumentów klawiszowych, na tej płycie prawie w ogóle nie ma symfonii i czystych wokali. Oczywiście są momenty akustyczne oraz spokojniejsze, które wspaniale łączą się z blackową stylistyką. Słuchając albumu ma się wrażenie przeszywającego smutku. Ta płyta to prawdziwa sztuka nocy, która otwiera przed nami przestrzeń bólu. Nadszedł czas, by posłuchać fragmentów tej mega ciekawej płyty. Album rozpoczyna się gitarowym 10-sekundowym intro, które zostaje porwane przez lodowate riffy kawałka Hour Down of Glory. W utworze mamy mnóstwo melodyjnych riffów poprzecinanych wrzaskiem wokalisty. To wszystko robi fajną robotę. Tekst zaś opowiada o uwielbieniu nocy i trwaniu w jej ciemności. No chyba że przy bladym blasku księżyca. I Am Another in the Night to bardzo porywający utwór. Początkowe wolne tempo zostaje rozbite wpadającymi w ucho riffami. To bardzo epicki black metal. Tekst zaś nawiązuje do samobójstwa. Mamy tutaj nóż, grób i wołające cienie. Far Beyond the West Forest to piękny klawiszowy przerywnik. Można gdzieś odpłynąć sobie w myślach. Ja wyobrażam sobie w środku lasu stary zamek z wieloma schodami, po których można wejść na samą wieżę, by zobaczyć pełnię księżyca. Wkoło wyjące wilki nadają klimat nocy. Na koniec As I Behold the Dying Sun ma niesamowicie przygnębiający klimat. Zaczyna się padającym deszczem w szary, pochmurny dzień, po czym przeradza się w istną burzę melodyjnych riffów, którym towarzyszy skowyt Bragmana. Tekst zaś traktuje o odchodzącym słońcu i radości z nastania długiej, szarej zimy.
Przyjrzyjmy się okładce i wkładce. Cover jest w tonacji ciemnofioletowej, gdzie na tle zdjęcia lasu, który porasta wzgórza pełne mgieł, umieszczono starą, pożółkłą, lekko przypaloną kartkę. Odnosząc się do tytułu albumu, mam wrażenie, że jest to karta z testamentu osoby żegnającej się z życiem. Całość okładki jest umieszczona w ozdobnej szarej ramce. Nad kartką jest całkiem ciekawe, ale mało czytelne logo zespołu w kolorystyce szarej. Na dole tytuł płyty. Wkładka jest wydrukowana, co według mnie jest rzadkością, na matowym, ekskluzywnym kartonie i na pierwszych 2 rozkładówkach zamieszczono pierwszą część tekstu Wings of Sorrow, ostatniego na płycie. Więc ostatni tu będą jedynymi. Na środkowej rozkładówce po lewej stronie na górze kolaż różnych fotek zespołu, na dole zdjęcia członków zespołu wraz z ksywami i obsługiwanymi instrumentami. Po prawej duże zdjęcie chłopaków z pieszczochami i pasami nabitymi nabojami. Kolejna rozkładówka to dalsza część tekstu Wings of Sorrow, chyba ważnego na płycie. Na ostatniej stronie wkładki na czarnym tle rogate V to symbol zespołu. Na fioletowej płycie CD umieszczono nazwę zespołu oraz tytuł albumu wraz z półksiężycem, na którym zasiadła nadobna niewiasta. Na tyle pudełka na czarnym tle w zdobnej ramce umieszczono tytuły utworów, informacje gdzie i kiedy album został nagrany, kto był producentem i tym podobne oraz logo wydawcy. Nastrój na Welcome My Last Chapter jest melancholijny, ale również groźny i ostry. Tu wszystko zostało połączone w sposób wręcz perfekcyjny. Szkoda tylko, że to jedyna płyta w dorobku Winterland, a może i dobrze, ponieważ to taki samotny klejnot w koronie. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!